Pamiarsa, Gubernur Bali Wayan Koster maosang pacang digelis nampenin nem pangaptin Forum Perjuangan Driver Pariwisata Bali sane naenin ngrauhin kantor Gubernur Bali tanggal 25 Februari lintang. Selanturnyane Ketua DPRD Bali Dewa Made Mahayatnya maosang sampun mabligbagang sareng dinas sane mapaiketan miwah gubernur. Kawentenan limang talian diri driver sane guyub ring Forum Perjuangan Driver Pariwisata Bali tanggal 25 Februari mawali ngrauhin kantor DPRD Provinsi Bali antuk mastikayang semaya para anggota dewan indik nem tuntutan sane kaatur ring DPRD Bali galahe lintang janten kalaksanayang. Ring galahe inucap, masa katrima olih anggota miwah Ketua DPRD Bali Dewa Made Mahayatnya ring wantilan gedung DPRD Bali, Renon, Denpasar. Para pangunjuk rasa mawali nukesang tur ngicenin galah 6 bulan majeng pamrintah, pamekasnyane gubernur saha DPRD miwah kadis sane mapaiketan mangda sida mligbagang nem tuntutanipun digelis kakaryanin perda. Lianan punika, dane taler sampun mligbagang sareng Bappeda, Dinas Perhubungan Bali, Kominfo, rumasuk Gubernur Bali Wayan Koster, sane kaaptiang asilnyane sida molihang pamargi tur ngrancing ring 15 rancangan perda sane kantun kasiagayang Gubernur Bali. Saya sebenarnya di Bapemperda sudah sounding, dengan Dinas Perhubungan juga sudah, dengan Kominfo juga sudah. Tadi juga saya sounding dan itu diutamakan, kan ada 15 perda yang segera kita akan kerjakan dan mudah-mudahan itu diurut satu, dua, paling gede lah tiga dalam legislasi kami atau di Bapemperda kami. Lianan punika, Gubernur Bali Wayan Koster nugesang pacang digelis nampenin pakaeng saking Forum Perjuangan Driver Pariwisata Bali punika. Itu akan kita respon. Jadi memang harus kita tertibkan. Pak Gub, sejauh ini? Inggian nem pangaptin inucap, kapertama mangda kawatesin kuota mobil taksi online ring Bali. Kaping kalih, nreptiang tur mecikang kawentenan vendor-vendor angkutan sewa khusus ring Bali rumasuk rental mobil saha motor. Ketiga, ngwentenin standarisasi tarif angkutan sewa khusus. Kaping pat, ngwatesin perekrutan driver wantah KTP Bali. Kelima, matutang mobil pariwisata nomor polisi Bali plat DK saha masang identitas sane kasobiahang ring palinggihan. Kaping nem, ngwatesin standarisasi majeng driver pariwisata sane rauh saking dura Bali. Ari Wiratmaja, Bali TV.